Tere tulemast, head õpetajad, kallid külalised. Pilipenko perebänd teie ees tänasel pidupäeval ja meil on alati saanud traditsiooniks, et Uku Aru Valts on meil alati kõige esimene lugu. Ja järgmisena tänasel ilusal pidupäeval lugu, mis kannab pealkirja Õpetaja hea. Mööda mälestuste radu Se põll, kui kord kooliteel sai algus õpetaja siiras pilt. Algselt kõik nii võõras hirmus, just kui õudus unenäos. Praegu kõik nii siiras tundub, sõbraks õpetaja hea. Soovin anda endast kõik. Et vaid sammu pidada, et ka mina võiksin tulevikus lapsi õpeta. Soov mul suureks saades oleks õpetajaks hakata, aga seniks kuni koolis muster õpilane ma. Soovin sul kõike hea ja et püsiks meeles sinu, sind ma vajalikuks pean. Tere, lugupeetud Kehtna valla õpetajad ja tere tulemast Lelle Rahvamajja. On suur rõõm ja veel suurem au teid sellisel teie jaoks väga tähtsal päeval siin majas võõrustada. Ja sellise armsa pühendusega kõigile teile alustas täna ka meie esineja, perebänd, meie naabermaakonnast, Järvamaalt, Väetsalt. Nad tulevad meie ette pärast veel ja ma väga loodan, et te naudite tänast koosolemist. Õpetajad õpetavad lapsi ja lapsesu öeldakse, et ei valeta, kuigi vahel valetavad ka. Ja kuulame nüüd, mida on lapse suu öelnud õpetaja kohta. Õpetaja töö juures on hea see, et kui ta õpetab lapsi, siis saab ta ise ka targaks. Need, kes tahavad saada õpetajaks, tahavad tõestada, et nad on targad. Kui tahad õpetajaks saada, siis pead oskama õudselt hästi paljutada. Kui tahad saada õpetajaks,
aga ühtegi vaba kohta ei ole, kui tööle minna, siis sa võid ju midagi samasugust teha, näiteks hakata loomavalvuriks. Lasteaia õpetajad on selleks, et valvata lapsi, kui nende ema ja isa või keegi teine on kodust ära läinud. Halb õpetaja on see, kes ei vitsi midagi õpetada. Halb õpetaja on see, kes sakutab tukast ja annab joon lauaga vastu näppe. Ma ei taha suureks saades õpetajaks saada, sest ma ei kujuta ette, et peaksin klassi ees seisma ja 40 lapse peale karjuma. Ma ei taha õpetajaks saada, sest siis peab nii vara tõusma, paljusid asju õpetama ja mul ei ole nii palju mälu. Need, kes tahavad õpetajaks saada, äkki neil pole perekonda ja kusagil olla, siis nad saavad vähemalt lastega koolis olla ja siis on neil natuke kodusem tunne. Ja mõned soovitused ka õpetajatele, et nad liiga palju ei karjuks ja ei närvitseks laste peale, sest siis lähevad lapsed ka närviliseks. Ja et nad liiale ei läheks oma õpetamisega. Nii et ärge siis minge liiale õpetamisega. Aga nüüd annan ma sõna tervituseks Kehtna vallavolikogu esinaisele Katrin Antale. Ja Kehtna valla õpetajad. Õpetajate päeva tähistatakse Eesti koolides juba 1960. aastatest. Tunde anti eelkõige noortemates klassides ja põhikoolis. Täna tähistatakse koolides õpetajate päeva vabamas õhkkonnas ja nalja rohkelt. See on just kui puhkepäev õpetajatele ja seda päeva naudivad ka lapsed. Head õpetajad! Tundke ka teie sellest päevast rõõmu ja lubage endale mõni vallatus. Igapäevane kokkupuude noorte hingedega tagab ka õpetaja nooruslikkuse. Sageli oskavad hoopis õpilased õpetajat õpetada. Kodus on mul noor, eesti keele õpetaja hakatis, nagu ta ise ennast nimetab. Kellele ma elan tulihingeliselt kaasa, on ju töö vastutusrikas ja keeruline. Eeskuju sai ka tema oma eesti keele õpetajalt. Oma tulevast ametit praktiseerib ta kodus õe peal ja on ka mulle siin eluteel suureks õpetajaks. Ta korrigeerib minu tekste ja kutsub mind korrale, kui õige kirja reeglites eksin. Armsad õpetajad, olete lisaks perekonnale ja sõpradele kõige väärtuslikumad kaasteelised meie noorte elus. Väikeses kogukonnas on õpetaja just kui hea peretuttav. Ta on õpetanud mitut põlvkonda. Aitäh hoolivuse eest, mida endas kannate ja õpilastele edasi annate. Aitäh selle eest, et meie lapsed on hoitud ja õpetatud. Kui Arno isaga koolimaja jõudis, olid tunnid juba alanud. Teis kõigis on kindlasti õpetaja Lauri, kes Arnole hilinemise eest märkust ei pannud. Kuid teame, et vahepeal on vaja olla ka köstrimoodi. Ärgem siis unustagem, et head lapsed need kasvavad vitsata. Ja head lapsed meenutavad alati häid õpetajaid. Oma tervituse soovin lõpetada Toomas Hendrik Ilvese. Tsitaadiga. Õpetaja on inimene, kes hoolsa aednikuna paneb iga päev tükikese oma mõistusest ja südamest noortele kaasa. Kaunist ja meeldejäävat õpetajate päeva teile. Aga pidupäev on ka tunnustamise päev ja asume siis siit edasi tunnustama meie tublimaid ja anname välja aastaõpetaja tiitli. Ma palun endale appi abivallam Katrin Velleste ja Maret tuleb ka meil appi. Alustame Järvakandi kooliga. Armsad õpetajad, head õpetajate päeva Järvakandi kooli poolt. Mis on Eesti kauneim linn? Tartu. Kui sa elad Tartus ja õpid Tartus, võib juhtuda niimoodi, et sul saab üks hetk
Olgu siis kas või see, et kui appi tuleb riik ja ütleb, et sa pead midagi valima, aga seal valikus võib olla ka Tartu. Aga sa ei vali Tartut, sest sulle noore inimesena tundub, et kuskil mujal saaks ma ehk ka tunda ennast kuidagi hästi. Ja kui meie kooli tahaks tulla 4 hommikul, siis kokkuleppel saab see sündima. Kui sa tahad aiast õunu, siis kokkuleppel saab see sündima. Sul on, sa oled õppinud keeli ja keeled on need, mis avardavad maailma. Ja sa oled oma hinge andnud teenimaks õpilasi, mis saab veel ilusam ühe õpetaja jaoks olla. Ja nii aastaid ja aastaid. Palju õnne. Kehtna vallavalitsuse tänukirjale on kirjutatud Albert Einsteini sõnad. Suurim kunst õpetamise juures on äratada õpilases rõõmu, loomingulisest eneseväljendusest ja tarkusest. Aasta õpetaja 2022, Kärt Pildre. Kehtna põhikool. Head õpetajate päevaga Kehtna põhikooli poolt. 22. august aastal 1994 oli üks väga tore päev Kehtna põhikoolile. Sel päeval asus meie koolis tööle just sel aastal aasta õpetajaks valitud õpetaja. Mina olen sellest 28. aastat kõrvalt näinud vaid viimast kahte, kuid sellest on juba piisanud, et mõista, kui oluline see õpetaja meie koolile on. Lisaks sellele, et ainse õpetajana meil lõpetab kõiki klasse, esimese klassi juntsudest 9. klassi graadedeni välja, on ta teiste aastat abiks ka pikapäevarühma õpetajana. Lisaks lasi ta klassijuhatajana lendu sel kevadel väga heade tulemustega lõpetanud õpilased. Ja tegelikult lisaks meile töötab ta ka Kehtna kunstide koolis. Kuidas üks inimene nii palju jõuab? Jõuab seetõttu, et ta naudib seda, mida ta teeb. Muusika ja laste juhendamine on nii sügaval tema DNA-s, et see on ka välja poole igapäevaselt näha. Viis, kuidas ta oma õpilastest hoolib, on nii erakordne, et Kehtna põhikool otsustas ta esitada sel õppeaastal Eestimaa õpib ja tänab tunnustusprogrammi. Ja kui sealt ei tulegi tiitlit, siis ainult seetõttu, et me ei oska piisavalt hästi sõnu kokku seada, sest sisu on selles õpetajas selleks igatahes täiega olemas. Aitäh sulle! Aasta õpetaja 2022, Lea Karjane. Palun Valtu põhikool. Tere! Head õpetajate päevaga Valtu põhikooli poolt. Hea meel on näha, et ka mees õpetajaid on ikka siin saalis. Peale minu siis veel mõned väga tore. Aasta õpetaja valik on igal aastal keeruline. Koolis on palju õpetajaid, kes teevad oma tööd südamega, kirega ja vääriksid kõik aasta õpetaja tiitlit. Valtu kooli aasta õpetaja valik on sellel aastal selline, et temast võiks rääkida nii mõndagi head. See on algus ühest tuntud laulust, mis räägib neiust, kellel on ka mõningad vead ja ajab
segi kohalike poiste pead. Valtu koolis on ka üks selline neiu. Ma ei tea, kui palju te poiste pead ta segi on ajanud. Ühte tean. Toivo. Aga temast võib rääkida väga palju head. Ja seda nii kolleegide, õpilaste kui lapsevanemate vaates. Ta tervitab alati tunni alguses oma õpilasi klassi uksel. Mis te arvate, mitu erinevat tervitamisviisi tal on? No, pakkuge mingi number. Viis on hästi pakutud, aga on rohkem. 7 vähemalt. Millised need on, peate ise koha peale vaatama olema. See, et inglise keel nagu kõigile lõpuks selgeks saab, see on loomulik. Aga tema lähenemine oma ainesse on selline isikupärane, väga stiilne. Tema tunnid on lapsesõbralikud. Sealt ei puudu kunagi mingi väike selline huvitav nüans. Sinna käivad juurde inglise stiilis teejoomised. Ta on särav. Ta on hea huumorimeelega. Ja mõnus kolleeg, keda austavad kõik. Ta teeb oma tööd suure südamega ja on parim kolleeg, keda me oskame tahta. Aasta õpetaja 2022, Tiina Tunnel. Aitäh, armas väike Valtu kool. Ma siis proovin stiilselt tänada ka direktorit kuningliku miksuga. Kehtna lasteaia Ziller. Et olla hea õpetaja, peab armastama seda, mida õpetatakse ja seda, keda õpetatakse. Või neid siis, keda õpetatakse. Väärt õpetajaks saab inimene, kellel on pedagoogiline talent kaasa antud. See juures peab ta olema huvitav natuur, kes suudab lapsi kaasa haarata ning ennast kuulama panna. Kehtna lasteaia Ziller aasta õpetaja on väga sihikindel ja südikas. Temast õhkub sellist tugevat saare naise kangust, kuid kõik tema teod on kantud headusest. Ta on terava silma, tundliku südame ja hea vaistuga õpetaja, kes märkab ja toetab igalast. Ta oskab suunata headele tegudele, paneb tähele igaühe erisusi ja loovust, tagades seejuures turvalise keskkonna iga lapse arenguks. Meie maja aasta õpetaja on tolerantne, uuendusmeelne ning väga humoorikas. Ta on usaldusväärne meeskonna liige, kes oma pühendumuse ja huvitavate ideedega on kolleegidele eeskujuks. Me siiralt täname sind, et sa oled meiega ja süstid meisse oma positiivset ellusuhtumist ja rõõmsat meelt. Aitäh sulle! Aasta õpetaja 2022, Mari Lõugas. Kandi lasteaed pesamuna. Head õpetajate päeva kõigile Järva Kandi lasteaja poolt. Meie aasta õpetaja töötab sõimerühmas. Lasteaednikud teavad väga hästi, mis on töötada rühmas, kus sul on 16 last, kes on vanuses 1,5-3 aastat. Sa pead olema nendele nagu ema ja sa õpetad neile absoluutselt kõike. Juba see väärib suurt tunnustust ja tänu. Kolleegid on öelnud, astun mina rühmas sisse ja juba Helmi laulab. Helmi, ma ütlesin juba nime ära. Mängib, laulab, tantsib,
ja viisi jupp on tal alati suus. Ta teeb oma tööd südamega, on väga armas, hooliv laste vastu. Aitäh sulle! Aasta õpetaja 2022, Helmi Doktorov. Valtu lasteaed Pesapuu. Kahjuks meie aasta õpetaja täna siin ei osale. Aga me peame tast ikkagi teile ka rääkima, milline aasta õpetaja meil Valtu lasteaias on. Ja selleks loeb Kati teile ette tema iseloomustuse. Siin on täna juba kõlanud nii palju toredaid südamlikke imelisi omadussõnu kõigi nende vahvate ja toredate õpetajate kohta. Ja meie aasta õpetaja kohta võiks ka seda nimekirja lõputult siin jätkata. Aga ma ütlen siiski mõned märksõnad, mida on kolleegid tema kohta öelnud ja mida ma siis üritan natuke lahti seletada. Hooliv. Kõik väikesed pead saavad pai ja kalli. Kõiki ta lohutab ja kuulab ära, nii väikese kui ka suure. Põhjalik ja järjekindel. No kui tema juba midagi ette võtab, siis võid kindel olla, et see asi on tehtud. Ja tehtud korralikult ja hästi. Töökaaslased meenutavad ikka veel praegugi hea sõnaga nii mitmedki üritusi, mis on tema poolt läbi viidud. Abivalmis ja osavõtlik. Ennast esile ta ei tõsta, kuid alati kui keegi abi vajab või hätta jääb, saab tema peale loota. Eelmisel aastal said lapsed tema abiga selgeks sipsiku näidendi ja peetud sai igati uhke härjaaasta alguse pidu. Kõige tähtsam tänase päeva märksõna on siis tagasihoidlikus. Märkamatult, kuid kindlalt saavad asjad tehtud. Ta on lausa tõesti nii tagasihoidlik, et selle asemel, et täna siin aus ja kuulsuses särada, otsustas ta tagasihoidlikult laste und jääda valvama. Kuid sellest pole midagi, sest et lapsed joonistasid väga täpselt temast pildi, et te kõik teaksite, kes on meie maja aasta õpetaja. Aasta õpetaja 2022, Katre Põldmaa. Ja üks asi veel, mis meie maja väga-väga rõõmustab. Me oleme saanud endale uue, toreda, väga vahva ja andeka direktori. Ja meil on kõigil selle üle hästi-hästi hea meel, sest et need paar kuud, mis ta on meiega olnud, on see olnud nii selline südikas, tore, rõõmus. Ja alati, kui ta tuleb rühmauksest sisse, siis noh, kõigil lähevad näod särama, sest et see juba need esimesed kuud on lihtsalt nii toredad olnud sille, et meil on väga hea meel, et sa meiega oled. Kõigi naiste poolt. Aitäh sulle! Ja Edapere kool, palun! Meie alustaksime traditsioonilise väikese luuletusega. Pea huvitavaid mõtteid täis, sest õhtul jalutamas jälle käis. Teeb lahti interneti pliks ja plaks ning mõtteid tuleb juurde üks või kaks. Tal koostöö vanematega on hea ning millist nuppu selleks vajutada tema teab. Edasist on aga raske ühel tavalisel direktoril kirja panna, sest tema teod nõuavad juba kirjaniku sulge. Edapere kooli seekordne tunnustatu on lennukate mõtete, osavate kätte ja suure koostöövalmidusega. Tema mõtetest ja koostööst teistega on alguse saanud mitmeid toredaid ettevõtmisi ja üritusi. Nii tähistas meie lasteaed eelmisel aastal, siis kui vanematega päriselt rühmasega kuskil mojal ruumis kokku ei võinud saada. Meie läksime õue. Meil on imeline mukre raba ja me pidasime oma lasteaia jõulupeo just seal. Koos saani, jõuluvana, hobuse ja kõigi lastevanematega ja lastega. Rõõmu jagus kõigile. Tänu tema visadusele ja sihikindlusele ja suurele koostööle lastevanematega valmis eelmisel kevadel meie lasteaia juures mudaköök, vanemate ehitatud.
Tänu tema osavatele kätele ja toredatele mõtetele on meie ürituste saalid alati olnud imepäraselt kaunistatud. Ja sellel sügisel suuresti tema mõtetest lähtuvalt see maha peetud üks tore Eidapere lasteaia 40 aasta sündipäev. Aitäh selle imelise tegutsemise koostöö ja selle eest, et sa meil olemas oled. Suur-suur aitäh sulle! Kihtna vallavalem on andnud välja tänukirja pikaajalise kohusetundliku ja südamega tehtud töö eest Eidapere koolis õpetaja abina Klaarika Kapsta. Ja veel on üle anda üks tänukiri pikaajalise kohusetundliku ja pühendumusega tehtud tööst Kehtna lasteaias Siller ja Leena Kaljumäe. Kehtna vallavalitsus on andnud välja korralduse. Kehtna valla aukiri andmine. Kehtna vallavalitsus annab välja korralduse anda aukiri Siiri Ahtiainenile pikaajalise kohusetundliku töö eest Järvakandi lasteaias Pesamuna. Kehtna valla aukirja välja andmine Maila Seppmanile pühendatud ja pikaajalise ning kohusetundliku töö eest Valtu lasteaias. Anda välja aukiri Marina Hansenile pühendunud ja pikaajalise ning kohusetundliku töös Kehtna lasteaias Siller. Ja meil on tore traditsioon olnud tervitada siis neid uusi tulijaid. Aga nimesid me siin ette lugema ei hakka. Ma loodan, et direktorid tulevad, võtavad need ja teavad täpselt, kes neil sellel aastal tööle on tulnud. Kes ise ja kellel siis õpetajad või teised töötajad. Kehtna kunstide kool. Kehtna kunstide kool on meil saanud uue direktori, Maiu Kell Kangur. Alates 1. oktoobrist siis juhid meie kunstide kooli. Kaunist õpetajate päeva teile kõigile. Aitäh! Palju õnne kõigile, kes tunnustatud said ja tore, et meie maja ka tunnustasid jagusid. Tänane koosviibimine läheb nüüd edasi nii, et kohe hakkame nautima meie esinejate kontserti. Aga samal ajal, armsad õpetajad, kõik see hea ja maitsev, mis on laudadel, seda võite nüüd hakata maitsma. Kui kontsert läbi saab, siis olete palutud kohvilaua äärde, väiksele kohvipausile. Ja see ei ole ka veel kõik, sest peale kohvipausi seal tagaseinas on üks uks ja olete oodatud sinna. Seal on Lelle raamatukogu looduslabor. Ja täna saab seal meisterdada oma käega täiesti unikaalseid kaarte. Kui koolis jagab tarkust õpetaja, siis kindlasti kodus teeb seda väga tihti isa, nii et järgnev lugu kannab pealkirja Isa sõnad. Ma tõstan tihti omad silmad siit valust vaevast ülesse. Sealt paistvad mulle armsad ilmad, sealt voolab rahu. Isa elab tähte taga ja kõneleb.
Ma olen püha, olen vaba, mulad see ärge riielge. Maskeb ja kohab mulle süüni ja rahvas tapleb rahvaga. Ma põlgan riidu, põlgan tüüli, suurt rahu aina nõuan ma. Siin ürikeses elumängus mind teretab su armuhul. Järgnevaks looks esitame ühe popuri ja kindlasti on siin mõni muusikaõpetaja ka, kes on nende lugudega kursis, siis võib pärast öelda vastuse, mitu lugu siia kokku on põimitud. Istud kivile aia nurgas, kus laps kord jumalat palus. Kirsid pillavad õiele, küll see on hääning valus. Tuleb minna selja taha, jääb mai ja kevadel pea järgneb suvi. Väsinud valge tumi, mu meel unus mägede taha, häuni mul silmile vajus. Herralt heliseb kodukiriku kell, pehmes jõuluõllume sajus. Järgneva laulu pealkiri on väga õpetlik. Ära ütle, et elu on inetu halb. Et oleme alati positiivsed ja annan väikse häälepuhkuse siis lastele. Ära ütle, et elu on inetu. Oma koormat, et kanda ei jõua. Ole uhke ja sirge, sa saatuse all. Ära iialgi kergemat nõua. Varja maailma eest oma pisaraid. Naeru selle eest kõigiga jaga.
pean meeles, et alati õnnemaid leidub murede murede taga. Ära kadesta naabrite varandus, vaeseid iial ei tülita varga. Hoia puhtana eneses armastust, hoia sõnumis puhtad ja hardad. Ära ütle, kui hommik on ududes, et sa päike eest enam ei oota. Vaata ringi, nii palju on ilusat ees, tuleb uskuda ainult ning loota. Õpetajate päevakaarte teeme. Ja need siis lähevad järgmiseks aastaks või? Ei, need jätame endale. Siin on hea mõte peal, millest tuleb kinni hoida. Kõdast ma näitan? Nii või? Nüüd on poole. Näita kaane pealt ikka. Kaane pealt neid. Kohe tuleb. Kunstkoolu rahvale, siin pole midagi. Meil on pooleli alles. Tegin endale medali. On nii nagu on, et... Jaa, mina tegin medali endale. Siin on alles väga pooleli tööd, et... Aga väga ilus, aitäh korraldajale siin.